bazarni tam to khanno phuno koi mania samokruni bagoi leblengka ke baun bagoi inke mangso moi songna nai tongo mosor rok bulbai already ta mis khai baika ta ke bokhari nai korai thapabo bokhaman pore inke pisa bini sangni buti rodan bai ang koli tongo tabo songmani bomar osaka horgana matongo tabo kai tungtungo tabo ke kholobiri krakha Kita teh koli nih kena hanai karan balbo kaisan bagai mane bisi poriskar ingala video rok buti di kerana buti ekdom ran subi thangka tv khai ko kare bo sikon the sikoni bagi kol thong dia bera ai buti supong ri krakha kole akon tabu gebono ton grana kisa nadi kutu kutong ka butu teksa komi khang ke bonang tiklai nai butu teksa kisa gurathong moi kutu kutong ka Horbor ke ekdom pam khai tar dati monna bagoi bazarni family mai ro okito khanke ba bodu kisa komi kha tabo ke alu kisa sepek ganai alu sepek itu Moi buti ro sana rok nango hai puno som sani nai gira khang som to nakha tai som rok dira nang dia tabo ke som digira kataisa som di mani kolina nai tabung ke tikhle sinai ko tikhle peka tikhle be ke tabuk mai sarani mai khurui peka ko mangso moi bogina ka mai jabe ai thur sinai